Arni phai throksi arni rong isi rat thurpak pen tovar kacheselam pon. Nijang Karbi Anglong Chinthong constituency keparlo Batlok Teron arong rong arat thurpak si methang kacheleng atovar cheselam pon. Keso ke-un-e ahut mesen pen kacheleng longji aphansi rong isi arat thurpak pen tovar kaselam pon pusi rong arat atum pen nangpachinidun. Labangso tovar kaselam pon along kadokave rong isi arat do-an sitame chetongpet pensi selam pon mate klem pon. Batlok Teron arong arat aphrang pen sitame kesung kepho thektiklo. Lasi non pen ke Karbi Anglong along kethe kiding atum sitame nangrap ponvek nangji pu choningri pon rinti lapen local MAC Avijit Kro aphan sitame black topping atovar kali sitame mesen pen kachehelat mechit atovar mesen pen nangselampi ponvek nangji pusi Batlok Teron arong arat pen choningri pon. Dongkamukam pen Humson Bey report, Karbi. Do-an atum tame choro-ilo, nangtum nangkehumri atum pen. Netum kachiningri alamthe lapulo. Athema netum ahavar longle ali sitame arleng pikla. Mate tovar ta bihek la. Lasi non Chinthong local MAC jala Avijit Kro alangliphan sitame chiningrilo, laso ali nangpathe pichet asonte mate meter ling an bake nangvarpi asonte. Athema netum ajo analo si laso tovar nalo dak kungri pi ap tuja. Kene ruimung an ke chelengsi. Anke laso tovar lo mati, lasi bihek la, lasi nangpathe pichet asonte pusi. La non kasalai bom sorkar atum aphan sitame chiningridun-iklo. Already pen laso dak 1 kilometer de. La non bortoman ke laso dak abang ke non ke 4 kilometer. Non ke, lasonsi to netum arong ah. Lasonsi pu he bang pu he. Lasi netum aphan laso black topping le tong-e pu sitame. Ini meter ling an bake nangrap pen along long ali nangpathe pichet ke asonte pusi. Netum chiningridun-iklo. Tangte nanglitum la keso ke-un-e ahut laso dak kosonsi nangtum kachepon pon? Nelitum ke kangdoi sa pon nangkokpo ke. Hospital ke dak lo ma avedet lo ke mati di. Netum hospital kedo ke Boithangso la-an penang lo, lasi netum ke jada an sa pon nangkokpo. Kevene kangdoi kangdai pen abahar pen sitame netum ke pon ponlo lasi. Lasi non sitame la Karbi Anglong kachari bom Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok, kadokave dak Chinthong local MAC lapen president, kadokave aphan sa chiningrilo, laso atovar black topping kali pu sitame meter ling an bake nangrap asonte pusi netum ahin pen chiningridun. Narong. Nangli men asor lo, neli men ke Omphu Tissopi pu, Batlok Teron arong asor-iklo. Mat la nelitum kedam kevang kesung ongse ningkanvang ta la rong isi pen he chingvaipo anke ta tovar chebonaipo anke la barikha sek seta helat pe-oi pe-ai. Nelitum arong pen gari kachongkoi pu ta ha ningkan chunenglo. Chuneng ta no chu achiklo, pani si kedamtang achiklo he. Lata nelitum arong si gari kachongkoilo, nelitum arong agari ta gari lo. Lasi kasiksak ongsi neliphan amat ta delivery akeso pen nangabahar pon abang lo. Lasi non ke siksak ong pu ma labang aphrang ke job card ali lo. Lasi non chobonaidun bomlo. Lasi arleng athe atum non MDC sir alam, Abhijit Kro aphan ta choningridun bom he. Ta bang ta ketong hekthe lone, pi lone chinidetlo he. Lasi non aphrang ke nanglang ponte pu ajatlo jo. Non aphrang la asapso bang lapu. Pakan le nangbonai pin-e seta pine chip haihui le nangthokpi pu-oi pu-ai ta barikha sek bang helat meji pu ajatlo. Dolong abang nangpiklo, dolong abang ke, dolong abang nelitum osomar joklo. Ta la.